To kardom, tangte non labangso longle alam keklang along rong asar ahem alongsi nelitum non nanghumrilo. Labangso Kania Kathar arong along apu nelitum karjap helo, alangli helo. Labangso Kania Kathar arong along arong asar ik helo. Alangliphan neli labangso aputhak kethe thini alamthe arjuponji. Tangte kechengsi nangliphan nanglimen pensi arjuponpo, tangte nanglimen abang kopine? Nelimen abang ke Riso Kathar. Ladak Kania Kathar arong along kesolai bom arong asar lo. Tangte nanglihem akesar amen abang? Nelihem akesar amen abang ke Sarso Kathar. Tangte halabangso Sarso Kathar aphan komat abangphusi rong asar kebat tekang? Rong ladak Sarso Kathar nelitum arong asar kebat tekang abang ke alangli ladak Heri Bonglong Terang si alanglisi sar nangkebat tekang. Tangte non nangli la cho-odong ke kopilo? Laso alongle aputa lo, lasi alangli non aphi nelitum arong alongle abang ke alangli komatlo ne nangjorpi hudetlo, lasi alangli kenam abang pu hai abang ke nelitum ta amen abang si karjulo, Heri amonit abang aphan ke theklongle pinlang, alangli sangju phangcho pusi pu, lasi alangli puta non aphi nangbonaidundetlo, lasi nelitum arong aputa kebonai paphrangsi abang ke kasuli le aputa. Non aphi alangli kachebonai aputa abangsi kasuli original pu nangputhip amat nelitum aphan nangberthiplo. Aputa kasuli le alongle nangkethi oite lason aron dokok lo alangli. Tangte non hejong sitame labangso Kania Kathar arong non chokimbom ahemtun sitame phripon-etlo, Kania Kathar arong along kedotang arat atum ahemtun sitame Sonju Phangcho abangphu abang monit nangchetoisi phripon-etlo. Tangte halabangso kepri-et ahut nanglitum ahin pen kopine Sonju Phangcho aphan kachiningri ason dodun ma? O, nelitum kachiningridunji pu abang ke lapu-anlo dolo, nelitum kedo kethak athai ave. Lasi alangli ta la-an klem nangnedetji pusi nelitum ta pulo. Alangli ta inut akethek akere abangphu, abangphu. Lasi nelitum aphan ta la-an, nelitum keduk kelak aphan ke la-an oinai nangne pusi neli ta la-an alangliphan chiningridetlo he. Sitame Karbi hijan pu alangli chijinso do asonte nelitum aphan ta okor nelitum area alongle nelitum cherai-eji pupe nonke alangli ta namnakji, lasi alangli aning duk do, aning honduk do pura nelitum aphan ta nangplak thuchom asonte pusi neli ke chiningridun thudetlo. Amur amat nelitum ta rong barim alangli ta namnakji, ko-an atangka lo ne kakhorot, lasi alangli ta nang achitim abang ke nangplak dak asonte pusi neli ta chiningridetlo. Itum ke la-an ta ining samjin pusi neli la alangliphan ta chiningridet. Neli kroikredetji ne kopilo ne, voiphit sitame nelitum ke ning samjin pu ta Karbi, nelitum ta Karbi, laso khei isi pu la ne, Karbi hijan si bohong nangne. Alangli ta kedung samjin nai, nelitum ta kedung samjin nai, lasi nelitum ta don 29 arat do, ba don 20 bak arat do-i, lasi la achitim abang ke nangplak dak nai pusi nelitum ta chiningridunlo he. Sa alangli abang kroikre pin tahai. Sitame alangli kroidet asonte ne parlo pusi neli ke chiningridundetlo. Tangte labangso alongle along kaprek asong pen atum sitame nanglitum aphan kether kehap ason do? Do, lake KSA atum pusi kachipu, neli hem, neli rong, ba neli long vangveklo. Ladak nangchikronglo pulo alangli, hala Sonju Phangcho hai along kedodun a-KSA pusi pu, labang ke neliphan nangkether. Alangli Sonju Phangcho alongle, lake kochohosi ke-otpi bom lang ma. Nangli halo bo rong asar lo bo pu, kalanglo rong asar lo. Sitame nangliphan nangthan bomlo ke, kochoholo nangli rat nanglidet nangli chethan thedet ma ladak Sonju Phangcho alongle kenam along pa-ot dam bom ke ante pusi neliphan nangkether. Jongsi non nangli rat nanglidet aphan un-e puta nangliphan ke arrest nangkokpo, rong asar aphan ho kene thana nangpon nangkokpo pusi alangli nang, alanglitum KSA ahin pusi nangpu. Labangso alamthe nangliphan nangkether komat abangphu lo? Nelitum aphan nangkether abang ke alangli men pu nangkokpo, alangli Anon Teron. Labangso Anon Teron pu abangphu konatlo ahem kechinidun? Ahem ke chini. Konatlo? Ahem Chomna Parai, ladak nelitum kedo arong Parai. Tangte labangso Anon Teron abangphu si nangliphan nangketherlo je, nangli jongsi labangso alongle along nangli rat padodam bom pulote nangliphan thana mate jail sitame nangpon nangkokpo pu labangso KSA pen abitung pen abangsi nangliphan nangkether ma? Oh, kalang. To, choklo.